Bai nwng boro thangna hwnwi phai? Misilo. Misil? Bo jaga o? Ito, tam para mo. Kisa khorang kotor khe sari. Para tu bung kok tong hang tang mo. Tam para sido. Para katal. Para katal de. Acha, tamni misil mo, bo party ni? Mothani. Motha mane tabuk Tipra Motha da? Oh, acha. Kisa khorang kotor khe sadi do. Acha, tamni bagwi tini oro meeting phaina nangkha? Mane borok kwchar khangkhe chwngbo ma phaio ta. Oh, acha, bwskango to tai tal brwi ni pore village council chongmari rok wngano. Hingkha khe o chongmari no twi de norokni tini mo meeting rok ringjakha. Acha, oro o norokni mo tamo bisi kwlai eba tamo gaosoba? Gaosoba do twi gereng gereng. Twisa mungkri gaosoba hwnmani abo de? Oh, twisa mungkri gaosoba. Bole gam bai hingke nongni mo twisa mungkri gaosoba o tei Tipra Motha hai tei kubuni motha rok bo da tong eba kubuni party rok? Tora tongna tongphano borok le chwng kahini chwng sachung maya ta. Sachung maya. Hingke phainai election o, gaosoba election eba village council election wngnai tei tal brwi ni pore. Hapang ni theke saklai jaka High Court ni theke. Hingke o chongmari wngkhe eba vote wngkhe sabo kwplai wngno hinwi norok khaka? Tipra Motha wngnai hinwi khakhaio. Sure? Bai ni mung? Kalpana. Kamini mung? Budai Chowdhury. Budrai Chowdhury Para. Hambai. Khaikwlangnai borok chwla committee bo khaikwlangnai chwng tini oro YTF hwnwi se khaya. O YTF hwnkhe chwng joto khabaima pore khanai. Hwnkhe tai chwng oro jotono. Abo simi se twisa murte current update kwrwi kha. Nini Waktuku, Jamilwng, nini Mutaipara, Khengra, Mongol Sodar joto jaga nungkha. Aro bo remain karon ekta no, ano SDO saka chairman ni ekta declaration ekta pass wngnai. O para ni borok rok, o para no tongnai borok jibono putul ya hinwi ma siyang sao. Hingke borok jodi current rima pore putul thangkha ang sake thank. Age sidi mano bo ke aro tongnai ang sure. Tam hina sini aro twi phaiya no tam hina ba. Aboni pore chwng oro kwbangma kaikha, chwng Hadung Debra tola bo kaikha. Keno maliya. Oro baiguni jore sor khairok jagwi sini Waktuku school o kaimani abo tabuk mankha 3 mas ni bisingo no jani nogo tabuk sara sini yango. Mai ma tangnai. Agi jesphano khailai phaikha, kwchak khaikha, kuphur khaikha, tabuk amo hinnani jora liya, kintu thansa. A thansa no kaham khe ma bujinai. Bukhuk bai simi thansa hinwi sakha abo thansa wnglak. Nini bwkhao se nwng swmai ma tangnai thansa tamo? Motha TWF oro kaisa samai tangmani panda khainani hinwi phaijakha. Hinkhe chwng omorokbo sami nango, chwng je oro samai tangwi chini thangma bai nogo aswk tokhe wnglak. Chwng bwskangni choba bahai khe khainai, o samung chwng khaikha hinkhe bahai khe bwskango abo. Tini oboni yagulo chwng teibo nugo. Nini je fireman Biswajit Debbarmano bui bwtharwi khibo. Chwng aboni kunu bichar da mankha. Aboni se swkang teibo chini Sukuram Debbarma song bui bwtharjago. Chwng aboni bichar maya. Tini obo simiya. Tini lai thangnai ADC chongmarini lekhanani salsa swkang. Chini Maharaj, chini Bubagra, Mohanpur SDM o phaiphuru, bo chobwi narwkjago tai a jaga o wanjwi rok silai rok koklai. Camera ni bwskango dada sida khe chwng abo nugo. Tini Maharaj no se sak nangya khai, boro hai khai mano khai, nwng hai borokno tamo khainai, ang hai borokno tamo khainai. Obo hwnkhe chwng thansa tongyani bagwi obo hai khlaijak. Thani bo master mannai, sak hamnai tini bo doctor mannai hinwi chwng tabuk bwswk jora mankha. Tamo wngkha? Taibo sajak tongo borok. Tripura rajyoni tamo Tiprasa tamo wanjwi je Rose Valley o bol wa buphang dawi tanwi phalwi je rang, chini je committee, o committee rok norok je dagijak, je bokjak, norok saktharwi samung tangbaidi, o asa biswas norok thani narwgwi ar chikonsa kok samano aro paikha. Tipra Motha ayuk lokthung, TWF YTF ayuk lokthung, Greater Tipraland dati dati mansitung, jotono hambai, khulumbai. 2023 hwnkhe 25 bosor kaphainai. A 25 bosor kawi delimitation wngkha hwnkhe chini jonosongkha sogwinai 17 jona o. 100 jona borok sara Tripura o lekha hwnkhe chini 17 jona. Wansa rok hwnkhe tei bad baki. Hwnkhe a jonosongkhani onusare se nono nini manthai sokthai quota bakjago. Abo hai kheno Bidhan Sabha o nono nini ason rijaknai Bidhan Sabha ni ason. Hwnkhe jonosongkhani mote chwng hisab khai naikhe chini a 17 no 17 sogwi sinai hai. Yang Bidhan Sabha seat khe bwswk bangwi nai 90 ta. Tabuk 60 ta tongmani 90 ta wngmani. 90 ta ni 17 ta thangai bwswk se wansa rokni chwng khe 17 ta wngnai. Hwnkhe 67 jona bai 17 jona pa paino? Paiya. Tabuk chwng paiya. Borok 40 jona, chwng khe 20 jona, 60 jona ni bisingo. Tabuk bahaino Bidhan Sabha o chini borokni kok sakai ki sob somoi tribal, tribal kore, sob somoi upojapoti, upojati kore. Abo hai. Tabuk khe atwi hinglak. Bidhan Sabha o nwng nini borokni kok saka hwnkhe nono speaker suspend khe rimano hai se. Aroni je odhyokkho o borok belai per per wngkha o MLA, bono duita session ni bagwi suspend khe ridi. Bo tei ma hapailiya o Bidhan Sabha tei segwi maya jat amo hai se kaisa paithakni choba. Aboni last fight ni bo sasa hai se. Last fight mane tei pailiya bo paikha hwnkhe tei choba khailiya atwiya. Mane Tiprasa rokni tei kono dol o hano Tiprasa rokno mwthangna bagwi tei kono choba khainani ta nangsitun. Obono, obo o chobano jotoni slai last ni choba, aboni kok sama se bo. Last choba, last fight. Karon onek fight khlailai phaikha chwng. Kom khai. Jephuru bubagra phaikha. Chini borokni bagwi, chini hani bagwi, dabi khainani bagwi. Tini sara biswo lori thangkha hai se. Sara Bharatborsho to Bharatborsho no, sara prithibi je tabuk lilak jaga hai se. England ni parliament o se bono khobor riwi nwng kisa chwngno advice khai phaidi. Hinwi bono khobor ri ma twlang na ble. Bo oroni MP buya, montri buya, president buya hai. Gai naidi. Chwng aswk bosor sai phaikha, chwngno chubadi, chubadi. Jotono chwng norok raja da, raja da. Raja thangwi saima bai chwng proja sadharon thang saimani. Ekebare amo boisa bai puni hinkhe abo susana, susana sikre. Amo chwng asa narwkdi, biswas narwkdi, Maharaj sao 2023 ni swkangno kaisa songbidhan ni somadhan mangnai a jaga sogwijak. Aro bagwi chwng rang puisa jesa bai phano phaisitun. Tai 6 mas chwng ekebare chayawi bohogo ritu khawi phano chwng rilai nai nai aro se. Maharaj ni tobo sao, rang narwkdi. Abo chini rang, chini rang no, borok rang ba.